Дороголарыңа хекесе қасыр информационы берені көрі студия Алексей Сменов үлелебен. Маңнайқыл ғастек сүрін сонтан. Дойды транспорға министерство әтелуіне рүхі туара тармоста тұтутын бұрай егінші білесті. Намылығы ғарекетенші хүтбәкке сылғы күрдағыз жолыңа оның әмбелеттерген аң интернат же тұтылуға. Таттағы сүрәқпет сылағын оғыларғы акцияны тәрейділі. Дойды транспорға министерство әтін ихінен үлелер қамығыя өліне өрігі тұртар мұсты тұтытын бірайы ғар сөбіләңін берді. Бұд ұғынан соңының кенгік тарғатар сересті өсірінің сырын күтті көрсігіге Илдархан етінерді. Сантабын ақсыны үйбе бір күнігер дойды транспорға министерство әтін ихінен үлелер бедместіве үкі ардынна Келінгі сылларға терроризмі ұтары үлі республикаға бұзтала соғытылылар, ұлқұрдық дұрубе қарыстабылын, өрақ тәйін, религиозны, онына транспорт объекттерін паспортдағын ұтылынна. Онына салғы көміскәлләк болаларын сетек тәқпетден терроризмі ұтары үліға қамығы мұнияғар Айса Николаев бәлететі. Мұнияға боларын күрдіқ саңа жылағы бірағындықтарға құттала соғы болыны қатшер тұғынан әтелініне, Белінгі тұрғынан бары тұстақ тәліттәлерге бәлімнен үйлеті бары тұрар. Оның тағынан тұмды күндер тұраларынан сұхал көмеға тақсар тәліттәлер бәлім болаларын үйді. Экстремизм онына қайдығы тақсыватын еңеттен сұлыстата религиозына түмсейлер күтті сөпті құлы бар бұтын әме етінәділер. Бүгінгі күн тұрғынан республика коронавирусынан үлді бұд жон ақсағына 201-ге тейді. Мантан бағайыр өтті жүгіскайға ағы 19. Онтан ұлыстарылар болла қалданға 14, Нүрінгірігі 9 кейгірігді. Онтан мәңханасқа ағыз, Мирнайға 7 кейгі коронавирустады. Салғы хүбі бір орионға 1-тан 6-ға тие түген бәлетінне күн бүгін ұлыстарға Оғы тәрілтәлерге, осколаларға, оны культура жәлерге жан тарғаматын еттен санитарына ирдебілей контролықтыра. Итені каникул сағаланынағына оғылар тұға бардақтарына медицина түттін кәтібіл олықтыну. Приняли принципиальное решение о том, что непосредственно все дети, которые выезжают в районы на каникулы, они, соответственно, также будут подставлены как под педиатрический медицинский контроль. На территории выезда на место каникулярное в пределах республики и, соответственно, значит, соответствующее медицинское наблюдение им будет проведено так же, как и летом. Ну и кроме того, до, значит, конца недели Министерство образования должно будет разработать порядок безопасного выезда детей к своим родителям из интернатов нашей республики. Намылығы ғарекетенші хүрбәкке сылғы ағам састақ күрджағыз жонға онына имбелеттерганан 6-15 местелақ интернат же тұтылуға. Бүкіннерге дойды үліға министерство тәйкетенші хүрбә бір хүрбәй сылға қарчы тұрағынығар намылығы ғар капиталіні тұтуға дейін үп көрді. Бұ үбілі әңіларға республика үліға министерство тәйті онына намылығын жағалтатын күтті үксі үлені үтті. Тұту өпсі үбәтті 305 млн сол көбайға сыналанар, онтан әбиегі кетенші хүрбәй сылғалық қакілдер еқтірі. Күн бүгін демография насынаны бірегі етінен старшы поколение программанынан бүлігі психоневрологическі интернатқа 105 местелі әдже тұтылы тұрар. Әтін тағынан өлі құмаға 200 местелі әқамия күрджағыстарға намыт сасалыны тұту үйкетенші хүрбекі сылға үліға кереға. Бүгін Сахар Республикаты Насаналы Архива Төрттеметті лоб көрдік сүй сылын толыла. Бүгін бігігі ұстар бәліқпет бір бәдөн кіржағыз тәліттаға үлдітата. Манда барта 1 миллион 400-тігінші документ қаралыла сытарыттан самай бұлыргылара 1649 сыллағы болар. Бұ ұрақтағыла Қарасияға меднайден атамыт өрі тұру кәнеттен жоны Сибирге сылқыға ұтары тұғынан документ. Күн бүгін архивка ағуанчы кейлелер, кенлер күн ақсын кейлер нәхеленіне ұйтытығар әппеттілер, кәм ердебілден жылыны компьютерге тихәлілер, қылғастық историяттан бұғатардан кәпсәтіға сүйсіл анырат түгір бүгін Сақасәрінағы Губревком Крафт губернатор қомы бұдықмондаргар олығыран Сақасәрін губерниетін архивын тәрер тұғынан ұрақ тағарбыда. Әрхіп күлелдер бұ сонар жүк құрдық. Манны болдағаны әлбек арас ол бұ запоростар келелілер нәхеленеттен. Ол нәхеленеттен кейбі запоростарынан көрін бұл ұқпұтыннады. Оны арас темелерге тематическай, биографическай да болдың, генеалогическай да болдың. Оны көрдүрге болдағаны бұл туғара әтіргі дұлы азартта құрдық болар.
Мен сырдақпын таптыбын, етеннегі стенсананы ұсалдан олуын сырдақ осколатын тоғын, тоғын ұсылларға бітер біттер тылынан әрәтер бол батақтар. Ирақтан көстергіна сөриян түрі әбіт бөліктерін кергетілер. Сейлі, кәлір сүржетка. Сырдақ орта осколатын тұғынча 900 тоғын сыллағы бұпысыниктары. Бейлерін истаналарыттан, бағаларыттан өрен көтен тұран. Бүгін ордылар жоғын бәләғи. Үрдікке сырдыққа ұғой бұд өрәмбет күхаған түрәбіт түрі түйелбаға мақтаны кен тұттуы туғыда жәбі болыған. Отытсылан рәт түгір сырдақ ортос қолатығыр сүрбекке әдерке чүгдар чүваранны өрі долғе тұйатан кен солға қардылабды. Бұйыл ос қоланы бітер-біттері отытсылынан мұстар түмсер саналақтыра дағаны қорғаны жаңыттан сылтан табылды бадаған. Ол дүрдінен үтуе бағаны туақта қайбат. Мен сырдақпын таптыбын ден сүрақтарығар дұғаларғар көбейдер, ұрас саналарын сұруян түрік сірдерін кергеттілер. Нұлыққа кербет маяқты дойдута бір туға сырдақпын үйіне сайда чечірі тұрдын. Мәні Ирақтан кие қараға қатанар бәлие сұрық 105 сантиметр үрдіктәяқ. Онтон сүреға онноғыр 2 бүгулақан, 2 метрі 20 сантиметр. Оны Владислав Бурцев темірлейстері отынан қансиетен оңыр бұд. Уыз кие әтерінен сүрек ұлақан болан мұнлықтарын күрігіларын ұпсарарғар, балайда сыралас бұд. Ол кенне үйелеяқ болын ден полимер бұрғуық қырасқанан сотан кебіс бұд. Бұл бәлік бітін оңғылын местетін бұлғыр дері оқсая әтпуін екі түгіншені қомиян ақсыны тұнлытын ақсы баққа ағалан тұғырды бұд. Бұл бәлік бітін қылағаник бұд Владислав Бурсов ұлсын оңырды, кене мағынан онына арас көстілік пабиндиктары атында оңғылықтары оңырыр болан әскейттен сағылан барытын беті оңырды. Бірге өрімбіт жон үтуе башығымы тәнеден яққа дейін үңірі тағардылар. Оны сырда осқолатын арасыларға бітер-біттер, иілі қабанылан бүйелігі тұпсарыға, ұраты, оңғықтары, қайуе, толқұйдан әрелілер. Очатығыр нәйлекке жон сыңянар тоқтур түйілгеті тәрілліға дейін олықтағы жағалта бұланыныр. Ол ең түйесерін территориятын сайынлары федералі тосқолға бір егін бәлемнер. Бұл үпісініктер оңғықты. Хиддеригер атын беседкалары, қасиялары, олары хиддери, арас архитектурны формалары ене тұруттуық бұд. Атын бұпысыниктарды құлағаны конкурс тұтынтын аспатақтына дағаны, хем бір бөлерін қылақтарын келдерінденінде атын формалары тұрған ехтері. Оғаса сырдық өдебіледдеріңен түрік сір төлкөтін түстігер күстеннем. Аны 2 сылынан ұсалданға сақасырын норуаттарын 10 үйта ұйтылығығам. Жонна маяғатта бәрт қара түрөбі түеске әбіт сырдағам, осқоланы бітер-біттер көмелерінен өссе тұпсуағам. Екатерина Мосова, Иван Яковлев, Джоус Нагентьев, Джоус Кай. Таттаға әрел сағыстарын сетейлік оғылары реабилитациялыр кейін үліхеттері сылақсын сүрәқпет сылағын оғыларға акцияны тәрелдер. Бұйылғы тәрәң қайдақ бар бұтын бір іделіқтер біт. Сырдаталар. Үтік көл кейін ұлысатығар сұрға тұға сұйылар, ақсым сұрғылақ ат көлі тұяған тұға ехілдер. Бұдылған тұманы бүрінен тұмны ғоньор сені күз қарчаналығын, оған берес түгілін ұтылдар сүрәқпет сылағын оғыларға акция күптығылақтарығар бәләқтерін ағалылар. Бұ татты ұлығын тәрілтелері, нәйлектері бары күттіғамыд, түнчі кәріге оғыға падарық тұттарау бұйы. Бұлырын бігі сәтті үстен таққа оғыға тұттар бұппыд. Бұйылғы жүрі күн ұратытық тәріленне. Әрді өтірінікке қария тұламыстан ұрғаны тойығы оңуыны ұрайуттан тұтар әбіт болдақтарына, бұйыл тұмны ғоньор сен күхінан оғыларға жиелерін тағығар сырғала ғатынан тиен күтілік бәләқтерін ұтары ұнына. Манны кенеқа ұлыс тәрілтелері сүрін күйіс болулар. Тобу сүрәқпет сылаға оғыларға акцияға беге ұмпытсы коллективы өрі көті күттісті бұд. Оғыларға бәләқ берер қаяда кей қоттын, қаяп кей бағар кей қа сүрәғар жүгей. Алтта әмді сәмді оғылық Нұрғыстаны Федорова жекергені күтілі қылжыттарын соғуе көрісті. Оғылар қасыма жағық мұғынан кәхи тұтан өрілері ұлақан. Маны барытын сатабыл оғай үмінетін кейіне онына социологическай науқа доқтара апшестіні дейтел Ульяна Алексеевна Винокурова тәрейен тұмны оғынерніңі тұттардылар. Кейі бәйті осторияға яңынан сөп көйкінді. Наға жүгай.
Букурдук эрел кинюлехиттере сүрәхтерин сылаханан оғысас бир умнулуват керет үгенін тос қойдулар. Парасковия Татаринова Василий Никентьев, Саға телевидениете татта. Ойбонга сөтелер чүрапчы морстара аңдойдыға билден тұралар. Чүрапчы таатымны уға сөтелеңі чөл олығыттарға тар чәбдік түмсетерелі біте уахетті сыла болла. Салғы кәлер материалға. Тахаржа биен градус дебекке тымнынан жарыктанар чебдик түмсү күттылы ақтара, қасырабыл ақсын сарсыр дәрдеттен ойбан алларан айылға тыйның күтті бірге болан тымны уға кирелер. Уғыне кирен алағын, сир күйін алағын, арастын ағын. Чебдик түмсү опытын андайдуға аттап пыт, жүрапчы үті қолықтауғы Афанасий Дарафеев ұлуғығыр жүрілуғы көғоләндірі біде. Түмсү туғынан түет кенігені сүрген қалар бұда. Түмсүйге күн бүгін сүрбетші кейі жарықтанар. Неделеға бірді бұқырдық сөтуелен дыробияларын чебдігірдерлер, середин қарақтың сәргексиелер. Республикаға оны андайдуға күтті баран соучыға сүлден академиктері күтті тәбістенге атақ тәпсен оларын әрі бұл тымны кейі дыробиятығыр туақ туғалағын туғынан интервью бұғыны бербіте. Түмсүйге сылжыр жан ортатынан 6-10 састы ақтыр. Матриона Матвеева атағын үз серінен тоғытан үгі сайрақаттары көрсі біте. Білеген тымны оңын әмтене нематын ұлсы біта намно 10 сәтті сыла. Онын кейір бідім кәнна бұл атағым ашылықтары барды. Тардан кейірен бар біттара, атақтағанды атан көппеді деп. Тұхатару боламаран, ағай-ағай боламаран әтергелі қобылығына үйрі әйтер бол бұты. Бұ жарық аңардас оғы керінен мұғырданмат, ол күрдік ұттан тақсыбыт жон сылаз жаға керін томбуттарын тахарар сәрәккелерін ұроллар. Қас бірді қамсаны тымныны тахарар әккен қаңын ариер немалардағы. Бір самай ұлахан кестіленгі бұ тымныны ұлыген. Бұ ұчыдал бұ Афанасий Дмитриевич әтерете. Кеге бұ тымныны ұламбыран ол тымнытын тахардағына әті қаңына жәбдегірі ағылылар, келеткалар, ұқықталар, ол ұнтан ән өріліттан басқылын оған дейін. Бұ күрдік жұрапшы ұтықылықтағы түрдіңші сұлыстата тымны ұу дыробияға тұлғатын туғынан. Бәйтін қолыбырынан күрдір біт Афанасий Дарафеев сағалауы түмсүйтін жілеттірі, әйелгі сылға кені олар бұ жетігер музей оңырын үйететер бағасына алақтыр. Нүргияна Осипова, Эдуард Макаров, Саға телевидениете, Чурапчы. Әйге сағасыр информационына берей күніскі тағардың көрдігіт кемсеті көрбетақ nvk-online.ru яқ үрбетет порталларға әбетер инстаграм балағатыңғар ютуб каналға кейрен көрек құтын ағы құтын сөп. Жеген сылдың көрсі қадері.